Chwarae amyneddgar eto gan Hwlffordd, y bel I mewn teg at Jazz Richards. Ni'n syrthio I Jordan Davies. Nôl at Jazz Richards. Davies yn croesi teg at y postyn Cefn! A'r peniad I gefn y rhwyd. A hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Mae Hwlffordd wedi mynd ar y blaen. Lambert yn rhoi'r bel I ffwrdd. Fawcett. Groeso do ar draws wyneb y gol. A Jazz Richards. Oedd ar y postyn pella a sy'n troi y bel I mewn. Ac yn 20 oed. Efo mor o brofiad. Mae Jazz Richards o'r diwedd wedi sgorio I gol gyntaf erioed. Henry Jones. Pas hir letraws ganddo fo. Teg at Ryan George. George yn croesi ar y cynnig cynta. A mae yna gic o'r smotyn. Mae yna dynnu Cris gan Nacho Torres. Yn ddiangen braidd. Oedd hi'n hollol amlwg. Yr glaw wedi peidio. Cyn I Jordan Davies gymryd y gic o'r smotyn. Ac am y pedwerydd tro y tymor yma. Mae Jordan Davies yn sgorio. A mae 2 o'i golia fo wedi bod yn erbyn y Derwyddon. Warwick Jones o dan bwysa. Ac I mewn yn galad ar Charlie Edge. Y dyfarnwr yn mynd i'w bocad. Ac yn dangos cardyn melyn I Warwick Jones. Yn y drosod just tu allan i'r cwrs Cosby. Iwan Evans I gymryd y gic. A mae mewn! Dros y wal. Y ffordd ath y bel hedfan drwy'r awyr. Thi dwyllo Leeds I. A fo y golwr profiadol wedi symud un ffordd. Ath y bel ffordd arall. Yn y legedyn obaith i'r Derwyddon. Jazz Richards. Ymlaen at Davies. Richards yn oedd eto yn cael y bel. Henry Jones. Canfo Jordan Davies. Davies mewn at Fawcett. A mi o'na dacl hwyr. O'na drosedd. A mae'n ail gic o'r smotyn yn mynd I fod I Hwlffordd. Fawcett ath I lawr. Jordan Davies yn erbyn Rhys Williams yn oedd eto. A tro ma. Ath Davies y ffordd arall. A gyrru Rhys Williams. Y ffordd anghywir. Ac ychydig cyn yr hanner. Mae mantais Hwlffordd yn ôl I 2 gol. Mae'n 4-1. Lambert. Yn ildio'r meddiant I Jordan Davies. Bel yn ôl at Jazz Richards. Oedd o rioed I sgorio yn I yrfa cyn heddiw. A just cyn hanner amser. Mae o'n canfod yr rhwyd am yr ail waith. A mae bellach yn 5-1 i'r ymwelwyr. Bel yn syrthio I Jordan Davies ar ochr y cwrt Cosby. I ergyd o. Yn cael I arbed gan Rhys Williams. Ond i'r peryg ddim drosodd eto. Coesod o draws. Yna honiad. Byna lawiad yna. Chwaraewch ymlaen með y dyfarnwr. Ryan George yn cael y bel yn ôl. A di heb gael ei chlirio. A peniad Davies yn cael ei arbed yn wych gan Rhys Williams reit ar y lein. A Jordan Davies yn meddwl bod o wedi cael ei hat-trick. Digonedd o le chwarae mae'r cae. A mae'r dyfarnwr yn mynd I fynd i'w bocad yma'n hyn. A ddi yn dacl galad. Cardyn melyn fydd I. A mae Warwick Jones hefyd yn mynd I lyfr y dyfarnwr. A mae Ryan Kenny, y dyfarnwr, dwi'n mynd nôl i'w bocad a di gyrru a Warwick Jones o'r cae. Rhys, codi bel ymlaen. Bel yn bwnsio dros ben Tŵri Cisse. Mae Ben Fawcett yno. Fawcett at Cisse. Cisse! Just eibio'r postyn. Ac arbediad oedd hi gan Rhys Williams sydd I fod yn 10 iddo fo wedi gwneud yn dda ar ei ymddangosod cynta.
Danny Williams i baso yn canfod trwy'r ei Sise. Sise ebyn y golwr. A'i ergyd o yn syth at Rhys Williams. A hwnna di'r ail gyfla mae'r eilydd wedi gael o fewn ychydig funuda. Ricky Watts. Watts yn codi'r bêl at Danny Williams. Williams ar draws. A Williams di mynd i'r llawr. A mae'n mynd i fod yn drydydd cic o'r smotyn i Hwlffordd. Ac yn fwy na hynny, mae'n ail gardyn melyn i Nacho Torres. A mae'r ddau dîm yn mynd i orffan efo 10 dyn. A dyma chi stori di hon. Cyfla i Jazz Richards i gwblhau hat-trick. A mae'n gwneud hynny. Yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau. Mae'n bosib na honna fydd cic ol ar gêm. A fydd Jazz Richards yn cymryd ar bêl adref o fo. Mae'n 6-1 i Hwlffordd.